Kok kayo lah surang alun tantu denai maminta usah tuan buruak sangko denai hanyo singgah sajo. De ado rasodun sana sakampuang sapa mainan sama so dulunya mangko tapi jalaman tua. Lama nyokatan sampai rangkuangan apo guno kayo balinda punya orang punya awa jauh dari dun sana. Tapi asalai babudi paguno dalam nagari. De ado rasodun sana sakampuang sapa mainan sama so dulunya mangko tapi jalaman tua. Lama nyokatan sampai rangkuangan apo guno kayo balinda punya orang punya awa jauh dari dun sana. Tapi asalai babudi paguno dalam nagari.